Croeso mawr I bawb i'r cynhadledd amgylcheddol ieuenctid cyntaf erioed ar yr Wyddfa. Croeso cynnes I COPA1, cynhadledd amgylcheddol newydd, a ffocws y trafodaethau, sbwriel ar fynydd ucha Cymru. Mae'r gynhadledd yn rhan o ymgyrch Parc Cenedlaethol Eryri I wneud yr Wyddfa yn fynydd di-blastig cyntaf y byd. Bobl ifanc yw llysgenhadon hinsawdd y dyfodol, defnyddwyr y mynydd y dyfodol, a nhw sydd efo'r syniadau gorau. So, da ni eisiau rhoi llais a platfform iddyn nhw allu diffinio dyfodol mynydd uchel yng Nghymru. Mae dros 600,000 o bobl yn cerdded llwybrau'r Wyddfa pob blwyddyn. Heddiw, fel rhan o'r gynhadledd, mae 15 grŵp o ddisgyblion wedi rannu eu syniadau nhw ar sut I daclo'r gwastraff plastig sydd ar y mynydd. Ac mae yna wobr i'r tri gorau, 1,500 o bunnau I ddatblygu'r syniadau. Syniad ni ydy bod ni'n mynd I gael clipiau dwbl ar eich canol a da chi'n mynd I gael bagiau mae hein yn pydru reit sydyn. Da chi'n mynd I gallu prynu heina yn rhad iawn yn y caffi rownd 20 ceiniog a da chi'n cael casglu ar y ffordd lawr so da chi'n gallu eich ffitrwydd a da chi'n neud y Wyddfa yn y mynydd cyntaf di-blastig erioed. Ein syniad ni yw creu app lle chi'n gallu sganio plastig a ydych chi'n gallu casglu pwyntiau. Ydych chi'n defnyddio QR code I rhoi tystiolaeth bod chi wedi ailgolchi plastig a wedyn ydych chi'n defnyddio'r pwyntiau yna mewn siop yr Wyddfa neu caffi a hefyd ydych chi'n gallu prynu'r merch nhw. Ac yn bwysig, ydych chi'n hyderus bod syniad chi yn mynd I ennill? Ie, dyn ni'n hyderus iawn, ie. Ar ôl I bawb gyflwyno'u cynlluniau, roedd grŵp o feirniad arbennig yn dewis yr enillwyr. Datrys y broblem blastig sydd wedi bod yn tyfu'n raddol dros y blynyddoedd gyda thwf twristiaeth yma yn y Parc Cenedlaethol, felly mae'n bleser pyr bod yn rhan o'r diwrnod, deud gwir. Taith I gopa'r Wyddfa ddaeth ar gynhadledd I ben, a'r daith I fod yn fynydd di-blastig ar ddechrau.